Wien huet net schonns selwer et erlieft oder dervun héieren, datt den Leit musse stonnelaang waarden, fir an enger Urgence bäizekommen? Ech mengen, haut ass nach an engem Artikel vum Lëtzebuerger Wort de Generaldirekter vum Hôpital Robert Schuman Kierchbierg, dee seet, si wiere momental bei enger Moyenne vun 2,5 Stonnen ukomm, wat d'Waardezäit an den Urgencen ubelaangt. Dat ass eng Moyenne. Dat heescht eng Moyenne, do sinn och da Leit, déi nach méi laang musse waarden. Ech ginn do de Spideeler net d'Schold, mee et ass einfach eng Saach vun de Strukturen, vun de Moyenen, vun de Infrastrukturen, vun de Leit, déi do beschäftegt ginn, wat einfach net duergeet. Mee et muss ee wëssen, datt dann d'Leit dat net kënnen esou akzeptéieren. Heivun hunn ech net genuch héieren an dëser Debatt, wat mer maache fir eeben och déi Urgencen kënnen esou erofzesetzen, datt et zu engem vernënftiger Zäit kënnt an datt och eng Selektioun muss kënne gemeet ginn, datt de Leit, déi net esou krank sinn, datt déi vläicht net esou séier bäikommen a Leit, déi méi schwéier krank sinn, datt déi méi séier bäi.